Lub neej nim no ces peb txawj ua rau peb tus txiv ces peb tus txiv tsis ntshaw lwm tus, peb tsis txawj nyuam hluas nkauj ziag no ces lawv tsis ruam ruam li peb cov poj niam lawm. Lawv txawj txawj hlub txiv neej ces txiv neej mus ntsib lawv ces txiv neej nyiam nyiam tas zog li. Koj tsis muaj plaub qhov tso los koj muab rho. Kuv muaj mas, kuv cov plaub qhov tso mas ntau ntau kawg nkaus li os. Tab sis mas kuv muab tshuaj tais lawm xwb. Npuav heev li, kaj siv txhua yam rau npawg Ceeb kaj. Kuv txawj mas tsis lam vawm bev, đúng rồi. Hi, txawm yaim txawm npuav txawm ua cas rau los nim txhaum leej twg na. Tab sis mas kuv tus txiv mas nws dab dab dej nws tu tu nws tus kheej os. Nej cov txiv tsis tu nej tus kheej no ces hais kom nws tu nws tus kheej kom huv huv. Tau mas, qhov txawj zawm ko ces yus xav zawm los yeej tau, yus tej thaum yus nkees ces yus tsis zawm los kav liam xwb mog. Kuv tsis tuaj los lwm hnub kuv niam nco nco kuv tso kuv mam tuaj. Koj sim qhia lub vib thi zawm seb yog li cas, kuv tsis paub, kuv tsis qhia rau nej li os. Koj txiav quav zoo li cas ces koj zawm li ntawd xwb mog. Sim, yog koj tsis tau sim kuv tus ntawm no thiab ces hais kiag tias koj cia kawg kuv qhia li os, qhia koj paub li ntawd. Twg hais koj tias kuv tsis txawj no, kuv txawj ua txiv neej nco, tab sis mas kuv tsuas yog ua kuv tus txiv ib leeg no. Nws hmo mam ntsib nej dua na. Peb cia nws ib leeg siv thiaj txaus siv ntev. Ob pawg lug li.